улууһугар республикабыт араас муннуктарыгар буоларын курдук бүгүҥҥү флешмобка кытынныбыт биһиги. Ол курдук быйылгы сыл барыта Саха Республиката 100 тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр буола тураллар. Ол чэрчитинэн Хомус түмэлэ быйыл бэс ыйын 16 күнүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы улахан конкурс тэрийээри турар. Хомусист виртуоз мира диэн. Бу манна хомуска оонньооччулар, араас варганнай инструменнарга оонньооччулар кыттыахтаахтар. Ол иннигэр бу республика улуустарыгар уонна оройуоннарыгар 100 киһи кыттыылаах күргүөмүнэн хомуска оонньооһун, манна улуус баһылыктара кыттыылаах уонна улуус олохтоохторо кыттыылаах буолар диэн. Онтон биһиги Лука Турнин биир дойдулаахтара буолан тураммыт, бүгүн Лука Турнин биллэр хомус биһиэхэ республика эрэ буолбатах, кинини билэбит биһиги сахалартан бастакы Москва куоракка өссө 1948 сыллаахха саха хомуһун үрдүк сыанаттан дьүрүһүппүт киһитэ буоларынан уонна республика 325 Россия састаабыгар киирбитигэр 325 сыла бу туолуутугар кини ансамбль тэринэн тиийэн өссө иккистээн улахан саалаҕа оонньоон дьүрүһүппүттэрэ. Онон бүгүн биһиги Лука Турнин биир дойдулаахтара, тыарха олохтоохторо, хомусчуттар, ырыаһыттар, тойуксуттар былыр-былыргыттан фольклору өрө туппут түөлбэ олохтоохторо таһаараннар Лука Турнин истиилинэн сыыйа тардыынан оонньоотубут. Барыта сүүстэн тахса киһи кытынныбыт, 130 киһи диэн буолар. Оҕолуун, улахан киһилиин, аҕа саастаах дьоннордуун уонна оһуохай туохпут, хомуспут бүгүн оонньообут матыыппыт оһуохай диэн буолар. Ол барыта биһи бары билэбит. Оһуохай биһигини сахалары сомоҕолуур, түмэр, улахан биир ытыктыыр туохпут фольклорбут көрүҥэ буолар. Онон хомус оһуохай матыыбынан бары толордубут. Бу бүгүн Таатта улууһугар хомуһунан оонньооһун 130 киһи кытынна. Бу манна кыттыбыттан үлэн астынан турабын, бары этэҥҥэ этэҥҥэ оонньоотубут курдук. Бу Саха СССР тэрилтэ 100 сылыгар аналлаах, ол иһин сүүстэн тахса киһи кытынна диэххэ сөп. Уонна